Ngoko ke ukuba ubani kuKristu usisidalwa esitsha, izinto ezindala zidlule, bonani ke zisuke zabantsha izinto zonke zakhe. Baba, nalizwi lakho, izwi lakho Nkosi yam selizawuthethwa kule ndawo. Qala ngam Nkosi, ndivula inhliziyo yam, ndenze ukutsho lizwi. Sendizawuma Nkulunkulu kule ndawo, ndithethe ngezwi lakho. Uzonceda inhliziyo ezizawuva izwi lakho zibe nokulenza, ngoba izwi lakho liphefumlelwe nguwe, izwi lakho livela kuwe, izwi lakho linhlangothi mbini, liqhawula lohlule, lenza izinto ekuthiwa ngeke zenziwe. Nalizwi lakho Nkulunkulu selizawuthethwa kule ndawo. Nkosi yam, umnwe sowukhombe kum, andithunywanga ngumntu kodwa ndithunywe nguwe. Ndicela uthethiswa nguwe kule ndawo ngezwi lakho egameni likaJesu. Isihloko sithi kuleyam iBhayibhile, ubomi obutsha kuKristu. Xa uthethwa ngento entsha, ndiqinisekile ikhona endala ibiqala yakhona. Xa kuthiwa obutsha kuKristu, bukhona obudala mos obube ndithethe ngabo kule ndawo. Ndithi sasifudula sizenza okleva abaziyo, ude uqonda uba wazi ukogqitha noThixo, uhamba intando yakho, uthetha ngendlela yakho, wenza okufunwa nguwe. Wafika uKristu empilweni, uthi ke ngoku-17, ngoko ke ukuba ubani ukuKristu. Yabona nje basilapha ngaphakathi, umuntu olapha ngaphandle sithuphi ungaphandle, akekho apha. Kodwa lapha sithuphi ulapha ngaphakathi, kuthiwa ububani ukuKristu. Ingathi le nto inokuzimanya ukuye. Bekutheni kuqala usibeka uKristu? Kuthiwe apho ubomi obutsha kuKristu. Bebukhona obudala, ebekhona amakakade, ekhona amathuku, zikhona iingqumbo, zikhona zonke izinto. Wafika uYesu. Wafika njani uYesu empilweni yakho? Kwathiwa uYesu uyavunywa, uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Atsho amaRoma chapter 10 verse 9, uba uYesu uyinkosi, wawuvuma njalo wosindiswa. Ugqibile ke ngokusindiswa uvumile. Niyayibona le nto ilula njani bantu abatsha? Kuvuma qha ifana uvuma iboyfriend. Uvumile. Uvumile. Sisuka apho. Asizumane sizibaleke izinto ngoba nisezawuqhathwa. Uvumile. Andithi umuntu omvumayo wenza njani? Uyancumisa. Umvumile. Nalo Yesu Kristu uvume ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo. Uyayiva le nto? Uvume ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo uba uYesu inkosi. Kwathiwa ke ngokuvuma njalo wasindiswa. Into endijabulisayo kakuhle apha, khange kuthiwe le nto iyathengiswa. Akuthwanga le nto inikwa abantu abathile, kuthiwe lilifa lasemathileni elizawuhambe lihambe lifuna inkundla. Kuthiwa uvuma nethi ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo uba uYesu inkosi, wosindiswa. Ithi ke ngoku apha, ukuba ubani ukuKristu, ukuKristu ngoku ezazinto ebethe ubomi obutsha, kuthiwe ubomi obutsha. So xa ukuKristu sigqithikile kwela hashe lesikulo lidala, kuqalela umuntu omtsha. Yile nto ndithi sibona uMamthwana apha ngaphandle bekunothiwa umzekelo kuba angayaphi iintanga zakhe zihamba ngentonga. Kunzima, abantu sebede bavuma izinto, hayi iswekile, yinto ethile, bathatha izifo bazifaka kubo. But nabo Mamthwane bafresh, boba bombutsha. Ufika uKristu ke ngoku, andithi uthe ububani ukuKristu, uzimanye noKristu. Athathe isiqo esidala asigugise, ivalwe la fayile. Awugqiba ke ngoku uKristu ngumntu omtsha lo. Nikhumbula ndithi uthi uYohane umpostile wokuqala kuchapter 3 uthi babonana uthando longaka asithande ngalo uThixo ukuba sibizwe ngabantwana bakhe. Uyayiva ngokuthiwa mntu kuthiwa ngumntwana. Umntwana uyamthobela mos umzali. Andithi ngosihlela apha singabazali, umzali nomzali, umnqweno omzali ba umntwana wami ngasandiphulaphule, ngasandive. NgokuThixo apha
uthi singabantwana bakhe. Andithi xa umntwana esenzile ephuma ecaleni ukuva kabuhlungu umzali, xa sisenza okungekuko uThixo uva kabuhlungu. Uthe ubani ubuKristu sisidalwa esitsha, asisenzi ngosingabantwana uKristu, singabantwana. Andithi sisidalwa esitsha, into entsha mos kuphuma into ezintsha, kuzobhildwa apha umuntu omtsha. Lamakhuko awekho ezanhlebe endwana zikho, amakakade ziphumile ezazinto, kubhildwa omnye umuntu. Ibuyele ngela xesha ke unaniselisweni ngithi abantu abasindisweyo baphakamile. Zithi behlanje bafuna uchophisa, bafuna unxiba kahle. Ndandingazi ngoba uKristu ufikile wangena emntwini wambumba umuntu wabamtsha. Besingabebona besibethekile, akhona amangqino yazi ifayile yami. Bendingena evangelini ndasindiswa, ilizwe lindityakatile. Wafika uKristu empilweni, wayibumba impilo. Akuthathe ngexesha ubuzawungena engcwabeni, awugqiba bumbe enza umuntu omtsha. Usubamba wawungena unefiga, wawungenazo nempundu, walabo ba-hips, wakuhamba into nje engena shape. Manesho dance lonako bathi yazi ngasipasa sifane sividiyo bayiza ngalamaxesha. Ivele phi ngokulento yiyo le namhlanje ndithetha ngayo, ububani uKristu usisidalwa esitsha, nasi isidalwa esitsha. Ivalentine ulakhambi uyathengiswa, ndithe uvuma ngomlomo ukholwa ngenhliziyo, akuthwanga yakwamatola. Ayakwamatola lento, ayakwazena, ayakwabonakala, ayingobungubani. Bebathe umamthwali not ufaka u1 okanye ubekhethu 10 ivele ngu100 nje. So unendlela uKristu enza ngayo ngokuthi ubomo obutsha kuye ugugisa umuntu omdala, ziphume ezazinto. Ihambe ke ithi usisidalwa esitsha. Isidalwa mose ndim ngumuntu. Kuhluka qala indlela othetha, kuhluka indlela endihamba ngayo, kuhluka indlela endenza ngayo. Ndiqiniseke lapha kotata nobhuti kwakhona ezandlela abantu ababehamba ngazo kuqala, abantu benendlela zabo abaziwa ngazo. Abanana amantombazane abanye abantu bayenendlela zabo abahamba ngazo, but ithi ke ngohamba kuKristu kutshintsha indlela ohamba, kutshintsha ilanguage, kutshintsha indlela onxiba, kutshintsha yonke into. Ngoba lo muntu ngumuntu omtsha, lo kubunjwa isidalwa esitsha, kwakhiwa umuntu omtsha. Indlela othetha kukuhluke yonke into. Njengoba sasithi bayaqeqa abantu abasindisweyo, qeqa thina ngoqonda ezinye izinto. Ubona ngoku uzobona uba izolo siphantse sikhuluma imoto ibisinya lapha ukuthi ngosizayo ithi xa idlula thunako, hayi belifike kona ngiyakholwa bengizaziveza ngoku uba ndithini, kodwa kunalento endiyamkele. Iyaseyisela lento siyamkeleyo ngoba iziqhamo ziceliwe pha ezikamoya. Kuvele ke ngokukhulela nqonba sobona ukuthi ngathi ndiyadeleleka, but usuku ubomba mawehle ngoba unesele nto kuwe. Kukho lo myeni uzimanye naye, avela kuvise kamnandi lo myeni, athi into ezindala zidlule. Kuthiwe ke ngokubonani ke yangathi sendiyabona uKristu ngoku esithwalisweni. Ubizolo benisithi soze kumile nto kulaa family. Bonani ke ngoku uthe waba ngumntwana wam wakuKristu, ndiyaqala ubomi bakhe babutsha, ndiyaguqula izinto. Kwakuthiwa kulaa family akunawuphuma nto, kwaphuma into ngenxa yesiqu sakho. Wavuma uba ngumntwana, awabi ngomntu ngoba umntwana uyathobela. Umntwana wenza okufunwa nguThixo. Umntwana kahambi ngezinto ezisesitratweni, wenza into ezawuthi wenza ogqiba uthi kanti lona izwi lithini. Lithini lona izwi? Zingakhona sidibane nazo ii-challenges, zingakho ii-challenges. Azuzungabikho ii-challenges basikholwa. Sathane akayeka usi-challenge. Mna nditshilo ndathi indlela ezekapa qho usathane iya-challenge. Bendiqala uzekapa ngoJuni usathane akhange-challenge. Ipasika nale challenge usathana ngala mini esizekapa ndiyatshayisa. Bendidlule evenkileni, isipaji baba ndayiye ndasifaka apha ejakethini. Xa ndisehla ndifike sendilindile sephakishile segqibile ngoLwesihlanu, andiphumanga ezweni. Qha ndizofuna ukomeleza uba lo mntu umtsha unendlela ekufuneka egcinwe ngayo, lo sedaliwe luzimanye kuKristu. Sifike endlini senze yonke into. Xa sefikelela xesha lobe ekuseni kuba ndizawuphangela, kuzawufuneka ahamba ayolala apha azawulala khona, zavuka ahambe. Xa siphuthaphutha isipaji asikho endlini, imali yohamba eteksi yonke iphaa.
wathi umntanam lo mama kutheni qho xa siye eKapa ndathi suphinde ulibizelo lizwi masive siye emthandazweni sajikeleza endlini isipaji asabikho isipaji ndathi endazungahambi into emandenze ngokuleni bangoku abantu sebehlangana pheqethi mandikhaleze efowunini yam ngonje kwi-app kwisente eziphaa ndikhaleze ndenje ukhesisende sendibaleke ndiyotsala likhoyo enye nenye sayibona eKapa yaya sihleli sahlela sesigqibula upakisha sisenze yonke into kwakho ilizwe elikhwaza yegeyithini and sekungathi akukho nto kum sesithi ngo-i-ID zam amakhadi wam wakhwaza lo mfana imoto yakhe imepha uthi ndithe xa ndihamba baba njengo ndisehlika phambi kwegeyithi sawa and sicholwe ngumuntu okwa-around because bendisanda kwenza i-smart ID kukho nama-photo e-ID so usazile sinyengezele ethi phaa imali yona isekho sheka amakhadi ndathi bawo wena ulungile ngoba eKapa ndiyaya mna eKapa ndingamali ndiyalethi ngovuma ngomlomo wam nangokholo lwam ndifuna uveza into ethi ayithi ngoba ukulo Kristu kwesi siqu ucimba wenu free ube nalani bonke ndingalala umnyango ndivule ngolwahlobo hayi ndikuKristu akho nto izawukwenzeka zizawufika ii-challenges usathana kaloku uyeqhelile uzenza into zakhe uzawufuna uzophinda azoqiniseka athi ke ngibonani ke zisuke zabantsha izinto zonke zakhe akuthiwa ngethile kwathiwa ethile yiloo nto kufuneka ezwini singabi nethile esithile siyayenza le asiyenzi nongona kungelula bendike ndancokola lapha ngaphambili ndithi mamtshwane ndinale nkonzo ndohlulayo ngoba usathane uyayazi kunenkonzo ofundiswa kube nalothandaza kubekho leyokuzila ukudla kubekho leyokunikela yabona ke leyo isinqoba phaa usathane ndimamtshwane ndohlulakala ngozisala lo 10% enkonzweni mamtshwane sincokola athi mamtshwane avele mamtshwane ahleka athi ndandikade nam ndinjalo ke sekushiyeka i-2 bekhona ndiyizisayo abamatyala emile azothi ke ngoMoyingcwele wathetha nami ngepasika wathi yi-Sunet salary ndathi mamtshwane bantwana ze batye ntoni mina ze ndiphathele ngantoni amatyala ndathi kusekuninzi ekusafunekayo sikwenzile ngoba sikuKristu akuphelelanga nje but kunento ekufuneka siyenzile kube kwezi ziqhamo zikaMoyingcwele kusekuninzi kusekukhulu ekufuneka sikwenzile ayonelanga lento ngoba kuthiwa uvumile izona i-challenges zizawuza and ezinye ibe ngoba singenzi andithi ndinezi nkonzo eyokuzila ukudla ndingaba ngabuza abazalwane ngoba ndithi ekugqibeleni abantu abaninzi ungakrwela intloko ngoba ezaa nkonzo usathane uzivala ngamabomu ngoba iinto zethu zipha kuthiwa apha zonke izinto kalo zibantsha uyayazi usathane bezaa zinto xa sovele ezi nkonzo uhambe nazo zonke zizawuvele zonke izinto kubuye izinto ebezilahlekile kwifamily yakho bekuzezo zinto uKristu avela afike empilweni uKristu osendincedile empilweni yam wandenza umzekelo kwifamily yam ewe kona ndisekhona izinto endisafunda but eyona nto isincedayo nantsi i-constitution bazalwane yona i-constitution yabona emisebenzini nakwezi transport izithethayo ayaguqulwa amazwi pha and xa ungawazi umcimbi ungawuqondi ungabhudana nawo and unga-end apha lubuyifumene uhambe nale yabo nantsi into esincedayo esigayidayo wawugqiba uye edolweni kwezinye ke ngokube nobulumko kaloku kuthiwa sisidalwa esitsha yilaa nto mna nakwi-discussion zebhayibhile emsebenzini andifuna ungena ngakumbi xa ndisazi uba ngabantu abangakholwayo ngoba izawuthatha le nto ikubeke kwenye into kuphinde kubuye isidalwa esidala akazuvuya ke ngokuKristu ebethe kaloku singabantwana bakhe abantwana bayathoba banothando banento yonke abantwana uThixo ke ngondicinga uba abendithume komba mandikwenze kule ndawo ndikwenzile kodwa into endizayicela iyi-1 andizovalela abantwana bakaThixo abangazange bamnikwe lo Yesu ngoba nam uYesu ndamfumana kuhlangenwe ngolu hlobo andizibavalela mhlawumbi kudala uzama sasizamile nathi sawahamba amagqirha zaphela imali ngoba le nto sasiyazi uba into yotata omkhulu bethu uyazi uba kunexesha elithile de kube nesizini ethile mane kuthiwa nizawuzoqiniswa nizawuthiwa baphelelwa zimali babhubha kungekho zinto mhlawumbi nawe ubhekene nesimo esinjalo zange uve kuthethwa ngoYesu zange uve kuthethwa ngoKristu ndifuna unikeza loo chance okanye sowukuyo awukayazi uba kanti kukuzimanye wena ucimba kukujoyina icawe
ngoba ikhona into ebethayo sihamba endleleni babe khona abazalwane kufanele umuntu ujoyine kuba ingabantu abasindisweyo ucimba uzazothatha ugqumathele uthe ubuku Kristu kangathi kuphephela ngayo uthe ubukuye into ezimanye ngayo ikuvisa kamnandi uve kamnandi seyingathi usathana ufuna udlala ngendlela yakhe but ngoba kukho lo muntu uzimanye naye ikuvisa kamnandi andingayazi binje lento ndayi-ignora kakhulu omamthwane beyithetha hayi ndibe stubborn mna ukuze ndisindiswe ndibe stubborn ukusindiswa kwam yabe izinto kwifamily yam zisenzeka kubheka ngapha nangapha amachuku yonke into isenzeka and ke ngoku uba nomvandedwa awulala ebusuku ufuna ulwa ngamandla wakho kodwa nanku uYesu onqobela izinto wakumvuma uvela ufumana ukuxola enhlizweni yakho ufumana ukuthula ezinto ezikhubekisayo zibe zingakukhubekisi ngoba unalo muntu uhamba naye kukho esisidalwa kukho usana oluvisa kamnandi ezinye izinto akwenzela uJehova uqonda khange ndiyicelele kanti wena Thixo njani khange ndiqonda le ndiyayideserve kanti wena Thixo njani unguThixo ongaxa kwanto unguThixo ongaxa kwasimo zonke izimo zinako ukuguquleka apha khange kuthiwe uzane imali nansi le ndivuyisayo ngoba siyakuthanda thina into kuthiwa ziyajoyinwa sifuna into ezijoyinwayo sifuna izinto ezinabantu ile nto evangelini nandivuyela lana ndithi zange ndimanywe emntwini ngoba besimanywe ebantwini andiqondi ngesesikhona kule nto ubuzawuthi ke laa mntu xa imane ebheka ngapha nawe ufuna ubheka ngapha bheke ngapha ubheke ngapha yile nto bangosamanywa kuKristu uthi sekuthiwa ngumhlangano uqonda uba ndizolahla ezingezizo ndizochola ezizizo ngoba ngokuhlanganyelana kule ndawo bethu omnye umambe kwathetha uthi iba ngathi omnye uzane esikhuni sakhe besinelahle sinomlilo nomnyazene sakhe sizidibanisa sivezenza umlilo omkhulu usathane uyohluleka xa sibumbene ngolhlobo andifuna uyivala le nyweba kumuntu ongazange amnika uYesu azoba ngumntwana kaYesu namhlanje azokwazuma bengusisi ofana nathi ukwazuma sekungekho myeni kungekho tata kungekho boyfriend uzazi ukuthi ndizimele ngoba ndihamba nondimisileyo ongaxa kwanto nabo siphoka amantombazana nazintombi kumnandi ivangeli lingqina uqonda umuntu lingqina nyani ngenyani nangenyaniso ngoba abantu babethakela abantu beqhathwa abantu beqalelwa ngezinto ezakwenzeka kuthiwa galela imali kuzawuthi benganikwa izwi ngoba mna ndivuyisa unika izwi endalinikwa ulindivisa kamnandi into songayiqondi uqonda khawuyezwini lona izwi lithini ingabe uyavuya notata wethu onguThixo xa ndisenza ngolu hlobo nam ke ndizawukwehla kule ndawo ndibonga konke sendikuthethile kule ndawo egameni likaJesu waseNazaretha umoya